Ja sam Vuk Đurić Endo, ovo je moja dogma. A nisam, možda i jesam, ne znam, ne sjećam se. Nisam željeo sam sveske više nego gajbu. Sveske, a? Da, nego zidove, pa da. Mislim da je to dobar početak. Mislim i pravi početak. Uh, 2005. prvi zid. To je neka osnovna škola, tako nešto. 5. 7. razred možda osnovne škole. Ili čak i 6. ili 7. ili 8. nebitno, ali tako nešto, osnovna škola. Jednom, dva puta tada u srednjoj školi, ali to je par puta, nije ništa bilo bitno ni veliko. Čisto eto dosetim i taj. I to su tad bili grafiti? Pa da, u suštini da, u početku sam samo radio slova i endo, kao tako je nastao tag i onda samo grafiti, slova, endo, do nekog momenta i onda sam batalio slova i krenuo da radim portrete. Pa isto tad negde kad sam... U suštini prvo sam se potpisivao Vuk, pa sam to skontao da to nema nikakve logike, kao potpisuješ se Vuk, a radiš kao ilegalnu stvar. I onda sam ukapirao da mora da postoji neki pseudonim iza kog se krijem koji nema neko značenje. I onda je bio neki konkurs za skicu koja se zove, gde je kao end, reč je bila kao na tom takmičenju end i ko uradi najbolji, da kažeš, pis što se tiče enda, on dobija prvo mesto i onda sam ja to nešto radio end i onda sam ukapirao da mi treba još jedno slovo da bi to bilo nekako parno i lepše. Jer uglavnom 4-5 slova u grafitima su uglavnom izbor ljudi koji crtaju, zato što ako imaš manje od... Retko ko ima tag sa 2 slova, znaš, nekako ne ide. Jer ovako je ipak izvučenije i stabilnije mnogo zbog ih kompozicije i svega. I onda sam kao endo, samo dodao slovo O i endo i možda sam sad napokon našao moje značenje endo nakon 20 godina. Da je to uobičajeno prezime u Japanu. I u Japanu mi svi govore bravo endo i ja kao hvala već endo. Sad sam se pronašao. U 2023. Mislim da preterujem sad u ovoj godini, ali to sam sad ukapirao nedavno, ali počeo sam da mašim godine, sve pričam da sam negde bio tamo pre 2 godine, u stvari sam bio prošle godine. Ove godine sam, na primjer, sad negde u julu sam kukao kako nisam bio nigde na moru, kako svi idu na more, kraj vode, kao da uživam, a u stvari sam bio 3 meseca kraj vode i ja sam to totalno prebacio da je to ova godina, nego sam mislio da je prošla i preprošla. Ali ova godina je dobro krenula. Sa dosta putovanja, dosta crtanja i sve je eksplodiralo preko Duka, festivala i onda te kao veze sa svim ljudima, pravimo konekcije. Sutra idemo dalje da kao stvaramo novo prijateljstvo sa festivalom u Francuskoj koji se bavi maltene istim stvarima i onda nekako možemo da prikupimo od njih nova saznanja, oni od nas, da zovemo mi njih, oni nas i tako. Pa ne, uglavnom sve ovo što je, znači neka putovanja sam biram gde ću ići, kao šta ću da radim, da odmaram kao tipa Vijetnam, a Japan je isto bila saradnja gde smo našli festival koji se bavi istim stvarima i onda smo mi zvali njihovog umetnika, a ja sam kao umetnik sa Duka išao da reprezentujem naš festival i našu zemlju ili šta god. Zamena studenta. Da, razmena. Jedna čudna razmena, ali dobro. Ozbiljnija razmena. Čudnih studenta. Duk je nastao 2015. Ali to je sklop i skupina ljudi koja je mnogo, znači iz svih sfera, od skejta, kendama, rolera, ne znam, trotineta, grafita, murala, svi smo se nekako u tom periodu združili i našli se na tom mestu u Čačku i kao
pokrenuli su priču, su dobili inicijativu za skate park, onda su dobili skate park i onda su ukapirali da ta ekipa koja se bavila sa tim skate takmičenjima, parkom i sve, ukapirali su da bi to mogli da prošire dalje. I onda su ostale fondove maltene uložili u murale i grafite, sem što je to prvih par godina više bilo kao grafiti festival i onda je to i ljudima, mislim, dobro je, ali kao prve 2 godine smo radili dosta većih zidova i dosta grafita je bilo uključeno u to, samo stilova po zidovima, pa to ljudima malo nije bilo jasno u manjoj sredini zašto da bi sad nakon 9 godina festivala malo smo više profilisani ka muralima i sljedeće godine, na primjer, 10 godina slavimo 10-godišnjicu, tako da ćemo možda zvati čak, nije možda, nego bit će i grafiti festival, možda, vidjet ćemo, rekao sam čak i možda isto vreme, ali to da ne preterujem. Ali bit će i festival i grafitera i murala, da kažeš grafitera, ljudi koji crtaju grafite, da bi se održala ta kultura. Jer nekako su se svi mnogo krenuli su iz grafita i onda se 90% ljudi profiliše na murale i onda je tako. Mislim da su to ljudi koji imaju tu pozadinu kontam fakulteta ili tako nešto. Da, to je možda Ljiljana Radošević, ona istoričarka muralizma, grafita u Srbiji, street arta, pojave, ona to radi već, mislim, bavi se time već 20 godina, to nazvala možda i najbolje čak novi muralizam, taj neki koji je nastao, jer ipak murali kao murali postoje pamtiveka, a nekako se, ne znam kako se to sve odigralo i dogodilo se kao nastanka grafita, uporedo nastaje street art, onda se street art meša sa grafitima, onda grafiti sami po sebi kao od taga do slova, kao grafiti slova uvijek su zahtevale još neku pozadinu, onda pozadina ipak zahteva neku likovnost, pored pozadine zahteva ili neki portret ili životinju, tako je to jednom krenuli. Onda ljudi koji su krenuli, kao ja sam tako prešao na portrete, onda krenem, ne znam, portreti, životinje, pozadine, onda se to kasnije odvajalo da je sad je došlo do apstrakcije, mislim da je dosta sad aktualna, da kažeš, vid apstrakcije u muralima ili grafitima i onda se to samo razvijalo godinama i sad, na primjer, grafiteri koji rade, ljudi koji su crtali nekad grafite i sad koji rade murale, uglavnom se to dešava u vremenskom periodu od 3 do 7 dana. Mislim, to je apsurd da nekome to kažeš pre 20 godina, da kao jedan mural završiš za 20 dana. A mislim da je to sve povezano, jer kao grafiti kao takvi, kao ilegalni su, zahtevaju kratak vremenski period, onda ti radiš brzinski, a onda kasnije kad radiš ilegalnu akciju, ipak ne provedeš jedan dan duže na zidu i onda samim tim ljudi koji rade portrete, rade brzinski, ne bili završili to za jedan dan i onda to kasnije vremenom je sad došlo do toga kao, zid od 200 kvadrata, ma da, to je kao 4 dana, lagano. Mozak ti je spreman za paljbu. Da, kao odmah si spreman. I nekako radimo više kao da ne mogu kažem kao crnci, jebo malo, nije politički korektno, ali kao radnici, pravi smo radilici, samo dođeš i radiš po ceo dan, nema pauze. Da. Ali i najviše od sve Sveska je kao dnevnik, to je sad neki treći, četvrti projekat s kojim se bavim već 15 godina. To je moment gdje skupljam te sveske i, mislim, nije skupljam, nego sveska je uvijek tu, evo sveska je tu negde sad i onda ću vjerojatno kasnije kad sednem negde u skafu da zapišem šta se danas dogodilo, kao neki dnevnik. I onda super heroj tog dnevnika je ta glava, mislim. I ponovo je to od portreta do nečega gdje sam počeo, kao ok, dosadno je sam po sebi naslikaš portret pa ga naslikaš, to liči na tebe, liči na mene, wow, uspeo si. Nekako samo ukapiraš u jednom momentu da to nema nekog, da nije ništa originalno, da nema toliko smisla, mislim ima, to je samo čist zanat i onda samo pređeš u nešto što i tražiš da je autentično, da je tvoje i tako je meni vremenom od dosta crtanja po sveskama, krenuli ti potezi, te glave, te kružne oči, to se tako razvijalo godinama do toga da, mislim, to više ne razmišljam, to radim totalno freestyle, samo idem i radim. Da, možda se gleda i sa te strane da je kao to moja sretna porodica, ne kao lično moja sretna porodica, nego tako ja vidim, ali sa druge strane
kad malo bolje pogledaš, nijedna porodica nije zapravo sretna porodica i onda sve se to vuče od odrastanja, detinjstva, sazrevanja, odnos majke i sina, oca i sina, odnos brata i brata, uglavnom ne postoji ni jedna sretna porodica, uglavnom su sve porodice, ali svi volimo da blago. Da. Ali svi volimo da kažemo da je to sretna porodica, nam lakše valjda da se suočimo s istinom, tako da ne postoji ni jedna sretna familija. I to je nastalo isto, dobro je što je nastalo prirodnim putem, što nije tako, nego pre možda 4 godine, ne 5 godina, sam počeo da kombinujem te portrete sa slovima nekad koje sam radio. Onda sam ja to tako nešto počeo da lepim jedno na drugo i dobio konfuznih milion linija, prepletenih formi i svega i svačega i onda sam to samo u jednom momentu počeo da zoomiram ili da uprošćavam ili da kao uzimam segmente tih radova i da dobijam te forme i onda je to postojalo dugo, jednu godinu dana sam imao konture u svemu tome, onda sam dobio savjet od prijatelja, nekih prijatelja umetnika da konture možda zatvaraju previše i onda sam izbacio konture, onda su samo počele da se igraju površine sa površinama i to je to. I sad je to otišlo skroz u početku je imalo u pozadini dosta stvari, postojali su brojevi, postojali su portreti, figuracije, ne znam, šake, sve nešto očigledno. I onda sam samo počeo da izlazim iz očiglednosti i to je to. Mislim da najviše na sve nas utiče Instagram, to je najveći problem. Tako da, mislim da na sve ljude najviše to utiče, a tu vidiš sve kao instant portfolio koji se samo obrće i nema mu kraja. A putovanje, ne znam, ukapiralo mi je da skontam, da se možda malo primirim i da skontam da sam mali, jer nekako to najviše skontaš na putovanjima. Da. Mislim, ti odeš bilo gde na ovom svetu i skontaš da si nebitan, ovamo se 3 puta živiš u iluziji, gradiš nešto i onda samo se pomeriš malo i skontaš da to uopšte nema nekog smisla i onda te stvari te možda malo spuštaju na zemlju, što je dobro i onda tako doprinosi tome da se možda razvijaš, samim tim to utiče i na rad. Ne, ba ne znam za duk, da li utiče, ali utiče svakako. To su savjeti više tih ljudi koje istomišljenika ili ljudi koji se bave skoro sličnim stilom kao ti, onda od njih možeš da pokupiš dosta stvari. Mislim da ukapiraš onda je on ovo uradio mnogo jednostavno na većem zidu, možda ja treba da podjednostavim to. Maltene kada pravimo line-up, naravno gledaš ko je aktuelan, mislim aktuelan u smislu ko je na glasu trenutno, mislim čim je na glasu znači da je dobar i onda samim tim pozoveš te ljudi i onda naprimjer prošle godine je bio Per Kap, umetnik koji je sjajan umetnik iz Austrije, koji inače svi znamo njegov stil, ali sa druge strane uopšte niko od nas nima pojma da on ima i još 3 projekta sa strane koji rasturaju. I onda kad smo sedeli, kad sam skontao njegovu stvaralačku energiju, koliko on radi zapravo i koliko pored toga ima više projekata kojima se bavi i koje to je kao sa strane, malo privatnije, nije za javnost i onda naprimjer ta stvar dosta inspiriše, kao aha, to je to, to možeš da radiš i ti na taj način, možeš da... Takve stvari je dobro pokupiti od ljudi. Prvih godina, mislim ja sam prvih par godina tu bio maltene asistent, pomoćnik u celom tom, u stvaranju festivala i svega, ali sam bio star tu. Prve 3 godine mislim da grad nije uopšte bio finansijer nikakav, niti mislim da su sve išli privatni fondovi od NIS-a, Trak fondacije, da bi se kasnije grad uključio, ali sad je, ja mislim, pola-pola. Nekako pola sredstava vuče grad, pola privatni sektor, tako da privatni sektor koji ima sluha za to, ali sve više i više ljudi ima sluha, jer samim tim godinama smo trajali da bi ljudi sad imamo šta da ponudimo ljudima. Pa da, novi muralizam se primio kod korporacija. Da, ima dosta, naprimjer to je dosta tih nekih privatnih poslova koje sam radio su u pitanju komercijalne neke korporacijske firme, gde kasnije oni ipak mogu da uđu u to i onda im ja ponudim samim tim saradnju sa festivalom gde ipak je to nova stvar, dobru stvar činimo, nije da je... A grad, ne znam, mislim, grad ima sad ove godine
je Čačak bio nacionalna predstavnica kulture i onda se više sredstava dodeljivalo tako udruženjima koje se bave tako tim stvarima koje traju godinama i onda je ove godine bio možda i najjači dug, da kažemo, i po izboru crtača i po slikanim zidovima i po logistici i organizaciji, ali je neprofitabilno. I onda nas neko pita već 9 godina, mislim sad je 10 godina što se bavimo time kad je bukvalno imamo zaradu. Mislim, imamo zaradu u smislu da se spajamo sa ljudima, da putujemo negdje i to, ali kao finansijsku zaradu to je... Ali eto, bavimo se time. Nešto nas vuče. Ne možemo ni sami još da skontamo šta je... Da li to ludilo koje kad se pokrene festival, to rešavanje stvari u sekundi, to oslikavanje, taj moment kasnije da ti šetaš i kao skontaš, ok, oslikali smo ceo grad. Ponovo i dalje niko nas ne zna baš čisto zašto to radi, ali radi. Ima jedna publikacija, ali to je samo vezano za Beograd, a nama je plan da nakon sljedeće godine radimo publikaciju 10 godina festivala. I onda imamo ceo materijal pripremljen i to je sad malo poduži poveći posao, ali mislim da će na kraju sljedeće godine izaći publikacija, ali sljedeće godine kontamo i sa vama da napravimo cool saradnju ispred zida, da napravimo mini žurku povodom 10 godina. Ove godine smo slavili 100. mural, pa isto bilo lepo kao ipak. Jer mislim, te zvučne stvari. Odjednom je svima postalo to zvučno kao 100. mural, ipak nije kao 78. je nebitno. Kao 100. mural, a zapravo su ljudi, svi ti ljudi godinama se stvaralo kao 100 murala smo prešli. Radili smo ga na prvom mjestu gdje je prvi rađen. Znači, prvi zid je do sad bio i onda smo radili 100. preko prvog. Sad je 118, 116. Ili 118, mogu da se gađam broja. Mi smo da to 130 piva, ali stići će. To. Možemo da jurimo, slavimo 150 pivo i 150 zid u isto vreme. Eto ga. Ja sam bio u Portugalu tad, ti si trebao dođeš da gledaš tekmu neku, ako se ne varam, da. Još sam bio u nekom hotelu, čekao sam da mi se sredi smeštaj, pa sam imao 10 dana lufta, pa sam bio u nekom haos hotelu, ali se sjećam tačno terase tog hotela i piva i poruke i kao, dobro pivo, kao strava. I to je bilo pre 2 godine, godinu dana, ako se ne varam. Pre godinu dana. Godinu dana za vreme Super Camp Fest. Ne, pivo, da, ali poziv je bio pa 5-6 mjeseci pre toga poziv, da. Sem što ja sam kao završio dizajn, sam poziv po sebi oduševljenje, pošto sam bio i dalje volim pivo, ali bio sam mnogo veliki pivopija i onda je bio najveći apsurd jer ja kao radovao sam se etiketi i svemu i onda sam odlučio da batalim malo alkohol, da se iskuliram i onda kao izlazi pivo. Ti sećam se ovdje Super Camp Fest i ja pijem bezalkoholno pivo koje još kao, probao sam naravno pivo i odlepio i mislim popijem ga srojeno na vreme. Još me ti pitao za stil piva, onda samim tim kao New England IPA koja je kao pivo koje mi prija. Prija mi u 2 komada. Posle toga postane, kao bilo koje pivo, postane teško, ali kao New England IPA po ukusu onako savršeno. I toga se sećaš, kao ja. Evo ga i dalje stoji, uhmeljio se ovdje. Mislim da Dogmu, znao sam kao za pivaru Dogmu odavno, jer još za vreme negde faksa, ja sam bio u Nišu, to je možda moj prvi susret sa kraft pivom u ministarstvu, se zove lokal, tako nešto, i onda sam tamo bio davno sa nekim prijateljima i tu sam probao Dogmu, ako se ne varam. A onda sam, kada sam se preselio u Beograd, onda smo slikali Hipodrom zid i onda znam da smo prolazili ovuda i onda sam tad ukapirao i Dogmu i gde se nalazi Dogma i šta se dešava ovde. I onda sam te kasnije naletao na tebe pa sam te pitao slikam ovaj lim i tako je to krenulo. Eto je saradnja. I onda Đurođ isto, naš veliki prijatelj Đuki sa kojim vi imate saradnju već dugo, a to mi je dobar prijatelj. Da, i onda sam od njega imao par poziva ili ono slikavao ceo interijer Dogme i onda to je bilo više navrata, više puta. Divne noćne smene, otvoreno točilica i slikanje, gdje ćeš bolje. To je dok si cirkao, da? Da. Ne, cirkam i sad popijem pivo, lepo. Sad više uživam nego što cirkam.
Omiljeno dogmino pivo mi je ono crveno pivo koje, slagaću te onako ti kažem naziv, ali mislim da je malina. I mislim da mi to najviše prije leti da pijem, to sam skontao. Ima neku mentu, da, malina menta i... Da, i to pivo je jako lepo i jako... Mislim, to je počelo mi prije leti, nije mi teško. Mogu da popijem par piva da me taman lepo opije, da mi bude lepo. Znači, nije mi teško da me nekako nadima. I onda kasnije, zapravo i sa pivom, mi je sad, otišao sam unazad skoro, sad mi je lager prije. Lager ili tako neka light piva, a u početku mi je bilo IPE, ne IPE, samo... Najteže pitanje. Dobro ti to pitanje. Jesi to i Barbara je reagovala, verovatno, ovako na ovo pitanje. Nije. Ona je imala rad i budi fin. With kindness. Pa i ona je radi, svi smo radi, samo rad. Dogma rad, pa ne. Šta može biti, brate? Pa mislim isto, ali ne može da bude ni isto. Misliš da je to, a? Komplikovano pitanje. Mogu li na to pitanje da nemam odgovor? Još sam mali za to pitanje. Vidiš da se šaltam, menjam se kao čas sam ovo, još se pronalazim. Kad se budem pronašao, ja ću ti dam odgovor na to pitanje. Pa zar nije tvoja dogma onda istraživanje? Eto, ali vidiš, 2 puta si dao bolje odgovore nego ja, to je to. Nisam kreativan, instant kreativan. Moja kreativnost zahteva, znaš, da malo tu, da prođe vreme, pa da odem 7 koraka unazad, pa tako. Eto, i vreme, kreativnost. Rad, red, disciplina.